Ya malɛ Nuɛrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn dämandun ɛ Gatwec Kaŋ Dhɔr. Ɛn walɛ tëë kɛ ruany ti go̱o̱r ɔ banɛ ciɛr kɛɛl. Kä ruany ti ti̱ni go̱o̱r ɔ tuunɛ nɛ bi rɔ pal piny maath kä bikɛ liŋ kɛl kɛl. Ruac in nhiam. Ɛn kui̱diɛn ɛn ca ka̱m raar. Diet kɛ nhiam ca advertise ɣöö tuunɛ nɛ ni diaal ti ciek kueth kä social media bäkɛ kɛt. Kɛ mëë ci tuɔɔkä. Ɣöö nɛn ɛ gar ɛn gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛn ɛ ram mi di̱i̱t. Kɛnɛ mi tiɛm lɔcdɛ kɛ cäŋ kɛl ɛ ɣöö dee ram mi ciek kueth kä social media i̱ dee loc. Ka̱n mi ɣɔn cäŋ ca kuɛth ni a gat mi tɔt bä. Ka̱n mi gɔ̱a̱r kɛ kueth kä jɛ. Kɛ ɣän Gatwec Kaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n a ta̱a̱ thi̱n luɔth yɛ. Cɛn a go̱o̱r ɣöö tuunɛ nɛ dee ram mi ciek kuɛth dee loc. Cɛ dee tuɔɔk kɛ luɔth rɔɔdɛ. Rɛwdɛ ta̱a̱ kɛ gua̱a̱r lɛn kɛ gua̱a̱r ti a tekä. Ti ci ri nhɔk ɣöö tuunɛ nɛ bä kueth kä media ci gat mi tɔt. Cɛ dee tuɔɔk kä. Ɛn ni ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ in cia wä liŋ diet kä YouTube. Kɛn ta̱a̱ in cä support dun bä ca nɛn kɛ jɛ. Diet cia cu liŋ a diet malä bi go̱o̱r ni tun nɛnɛ dee wecdan dee tekɛ mal. Cɛ lun ni tun nɛnɛ i̱ dee kueth ni naath cɛ dee tuɔɔk kä. Ruac in jɔ̱ɔ̱diɛn. Ni ti ŋuan ca kɛp dɔ̱ŋ bä Nyakal kɛnɛ nyiee man bä kɛ kueth. Wec Nuäär. Ca wä ji̱ raan a gua̱a̱th in tuth, gua̱a̱th in la, gua̱a̱th in tuth thi̱n. Min gɔaa i̱ thi̱n. Wani ciaŋ go̱o̱r bi luɔth. So nyam mi cɔal i̱ Nyakal. Ɛ nyam mi ci nɛy däk piny. Kä Nyakal mi lat yɛ, rɛw kä jɛ. Nyakal in the beginning when I was in Gambela. So mëë go̱o̱r nir mi dan ci nir go̱o̱r ŋa̱r ɛn kä jɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ bä ben yar tëkdɛ kɛnɛ tuɔɔkä. But cɛ bi juɔc wä tunɛ nɛ cɛ tëkɛ mi ci nɛy bi däk. Kɛ wä naath bä lɔ naath däk bä. Mi ci naath däk ci nyuɔ̱th wä tunɛ nɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ guur. Däk naath. Nyakal ɛ nyam mi luɔth ɛlɔ̱ŋ rɛy tëkä dɛn Gatwec Kaŋ. Mi gui yɛn mi dan kä social media kuayɛ tuɔɔk kɛn tuŋni yɛ i̱ ko bɛ moc kɛ yio̱w. You know, tuɔɔk ni yɛ kɛ maarä kɛn ta̱a̱ kuth kɛ jɛ iŋu go̱o̱ri kɛ ciek ɔ kä mɛr kɛmɛ. Nyakal ɛ nyam mi cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Ɛn ni wä bä level in ba cop ɛ walɛ ki bä cop ɛ guɔ ti lar ti Nyakal kɛ tin mi di̱t thi̱n. Kɔ mi kɛn Nyakal cuɔ̱ŋ kɛ rɛy riŋ kä diaal. Cɛn dee cop ɛ guɔ walɛ. You know? Nyakal ɛ nyam mi luth rɔ rɛy tiɛkädɛ. Thilɛ juɛt juɛt diaal ti. Kɛ ɛn Gatwec Kaŋ mi ɛ dak ran walɛ. Cɛ ran dee la jɔr. Cɛ dee tuɔɔk kɛ. Kä cɛn dee kuɛth kɛ thok dee ni mɛn. Nyakal luɔth jɛ. Cɛ dee jɔc tunɛ nɛ dee ciötdɛ. Dee yar. Ki dee kuɛth. Cɛ dee tuɔɔk rɛy tiɛkädɛ. A cɛn kuɛth ɛ bä. You know? But ɛn Gatwec mëë ci lɔcdɛ dee lo̱k cäŋ ɛ dan. A mëë ca wä naŋ kɛ duŋ yio̱n. Ko lat jɛ tunɛ nɛ Gatwec. I̱ cɛ yio̱w cɛ kɛ demand. I̱ cɛ Nyakal jiök go̱o̱r yio̱w te $700. Mi cikɛ kɛmɛ bi kɔn däk piny. But nɔ mëë dan cɛ yieekɛ cɛ kɛ wä lo̱k. You know? Kɛ ɣöö pi̱c gua̱a̱r ni ɣöö tunɛ nɛ naath kiɛ ji̱ raan wi̱i̱ kam nɛ da̱ŋ rɛw. Go̱o̱r ɣöö tunɛ nɛ bi ŋa̱c ɛ gua̱a̱r ɣöö tunɛ nɛ ɛŋu däk kɛ mɔk ni da̱ŋ rɛw tɔn. Bi rɔ kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p bi raan kulɔ yar kɛ jɛ. La kɔn gat diaal ci ti kɛ relationship kä Western world tɛm. Ŋäcni ɣöö tunɛ nɛ ji̱ Western world ti kɛn rɛy cucä kiɛ lɛni kɛn kɛ tetkiɛn. A kɔ lar tunɛ nɛ mi kɛp ran kɛ yut ti ki̱ni da̱ŋ rɛw. Ki̱ni da̱ŋ rɛw ti ran kɛ gaat rɔmɛ. Ki̱ni da̱ŋ rɛw ti kɛ duel mi yor piny mi la rɛn. Ti kɛ thurbil mi ku pisit. You know? Ti kɛ ciɛ muɔr kä Addis Ababa ti rɔmi ki kä Gambɛlɛ. Plus cɔw ɛ guilɛ ti kɛɛl min ti yɛn ti kua kɛɛl. Mi kua ji̱ ka̱m kur bärɔw yut i̱ ki̱n rɛw tɔ̱tɔ̱ kɛp tɔ̱nä. Dee kɛ cuɔth di ki di na tik di. You know? But mi ram kui̱c wi̱i̱ system Western world ɣöö ta̱a̱ in tik kɛ naath ki ta̱a̱ lɛr kɛ guäm mi. Dɔ̱ŋ nyɛn dee la ŋuɛ̈nä. Kɛn mi pa i̱ relationship tuɔɔk dɔ̱ŋ di kui̱c i̱ tik kɛ di. But tik diɛn ci ni ɛ ŋa̱c. Tik bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ani ɣöö mi cu kut cek du di luäk. Kɛ ta̱a̱ in tik kɛ dee cu kiɛ jɛ. Dee yɛn tin ku ŋua̱a̱ŋ lat kɛɛl, just dee yɛn tekɛ mi cam yɛn. But dee wä tunɛ nɛ bi cuɛ ran ku lɔ yar, ci ni ti ŋuan ca cuɛ ca yar. I̱ tëëkɛ yio̱w ti ji̱ Gatwec Kaŋ kɛ demand a jɛn däk kɛ kɛn nyam ni mɔ. Please na ci na pay dak, na dak. But ci cɛ gɔaa bi na cuɛ kiɛn ba kɔ yar kä social media. Mɛn tɔ di̱n ɛ wä tunɛ nɛ tëëkɛ nyiee ma thun ti ciɛ kueth ɛlɔ̱ŋ. Kä jiök ɛ ŋu kueth ji̱ mɔ nyiee mɔ thun. Ɛn da kɛn ca kueth di. Wut mi cɛ da̱k kɛnɛ ciekdɛ, ɛ cɛ da̱k kɛnɛ ciekdɛ. La jak kueth kɛ nyiee mɔ thuni kɛ. Ci buar. Wut kueth ji̱ nyiee mɔ thuni. Ci buar. La ka mat kɛ thi̱n bä mɛn ti thil ba mat jɔɔdiɛn. Ba wa kua lɛl inɛ mat jɛ thi̱n mɛn da̱a̱r bä mi la mi̱th ilo̱ŋ. In wut ɛmɔ. Ci ni wut tuni nɛ ba cɔc nyal ba kueth. Niɛn cɛn kɛ bɛl, niɛn kan kul ca kueth agɔa. Nyiee mɔ thuni. Kɛn kɛn kueth agɔa ca nuth ilo̱ŋ, ca pɛl. Ɛ? Cɔc nyal mi la kueth kɛ. Lar ni yol tuni nɛ, diit in kamɛ raar. Go̱o̱r ni attention nɛ nath kä ba support. Nyamɛ yɛl Nyakal kɛnɛ nyiee man cɛn kɛ dee kueth kɛ thok dee ni mɛn. Mɛ jalɛ mɔ, jalɛ kɛ gɔɔy mi a nyuɔth ɛ Nyakal, cɛn Nyakal dee kueth. Cäŋ ɛn duar mi kui̱ny ŋɔak, cɛn dee kueth. Naath jɛ na rɔɔdiɛn luth. Luɔth jɛ gua̱th in tëë thi̱n, rɛy tiɛkädɛ kɛnɛ gaatkɛ. Cäŋ kueth ɛ 24/7, cɛn dee kueth. Kɛ luɔth jɛ. Ɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth. A jɛn ma thiec jɛ go̱o̱r ɔ tuun ni dee kam yɛn ɛmɔ. Ɛn dit cɛn kueth ni naath kɛ jɛ. But go̱o̱r ni support dun ko bia support. Ci mɛ cɛ support dun can nɛn. Ɛn ni ɛn luɔthɛ ni diaal tin te kä social media. A cäŋ ci rɔɔd yuɔrä. Cɛn ji̱ bi ban kɛ ɣöö tëë bä la̱r ji̱, you know. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö support ɛn cia nyuɔth kä video mɛ. So, you know, guy, ci lɔcdä cɛ tɛth kä yɛ lɔ̱ŋ. You know, ci lɔcdä cɛ tɛth kä yɛ. Ɛn go̱o̱r ni mal, go̱o̱r ni di nan tekɛ mal. Ji̱n go̱o̱r ɣöö tun ni banɛ rɔ kɔn nhɔk kä social media. Ɛn mi tëëk mi jiɛŋ mi ci nɛn kä bɛ dee lɔ bi wä puɔth ni a ciɛ kueth yɛ. Please jɔn ya kä biɛ jiök gat wä jɛ ŋuci tuɔɔk bi kɔn ɛ lat. You know. Ɛn la raan a jol kä baŋ but kui̱c ɛ carɛ gat wä carɛ wee di. Ci ni ti ŋuan cikɛ confuse kui̱ kɛn la yɛ tekɛ kui̱ kɛn. Cäŋ mi na wa gat wä ka ŋäc ni tëk dee la tin la tin. Ɛn cä la yɔt kä nyiŋ nath. You know. But ɛ jɛn ɔ tun ni mi ti mi guici kä mi dɔŋ ci lo̱k. Go̱o̱r ɔ tun ni biɛ contact kä my Facebook wɔ. Biɛ jiök wec di̱t ɛ nɛmɛ cɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ nɛnɛ. Mi ci gɔaa kɛ ba yi woc. But mi jiɛk kɛ bi jiök cɛn a go̱r. Jɛn ta̱a̱ tëk na mi ce̱tkɛ nɛ mɔnɔ. You know. Ɛn gar raan a ca yɛr kɛ baaŋ. Kɔn raan kɔn ca gui̱ci ki biɛ kɔn ruac kɛ kɛ puɔn bi dhadu. Kɔn ruac kɛ bɔ cäŋ ca wä jiökni ci kɛ ruac kaŋ tin ram dɔ̱diɛn. Please dee ji̱ lim kɔ tuun nɛ yɔn yakä. Facebook rɛ jɛn ni mi ca ja̱ŋ ma thic cɛn a delay. Mi ciɛ jak friend request ba yi accept. Kä bä mɛ la di ba yik liŋ mi tëëkɛ mi cä dui̱r. Bi kɔn yik mat, bi kɔn yik mat piny. You know. Ca ɣɔn many time ni ti ŋuan iwä gat ruac kaŋ a yarkɛ. But iwä lat iwä ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ni ciaŋ cia jɛ understand. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ thi̱n ni. Cäŋ bia cop thi̱n yɛn Nuɛɛri mɔ ki bi ram kɛl cop thi̱n kä yɛ. Bia ŋa̱c gat ruac kaŋ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛmɛ thilɛ rual. A cäŋ ji̱ ran kueth ni kudɛ. La lɛr ci ka̱n liŋ. But wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ bi ŋa̱c ni ti ci ŋi̱ethiɛn cɛ wä nhiam. Kɛ ɣöö tëë ni la liŋ liɛŋ dɔ̱diɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ thi̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ i̱ ben kuacɛ enjoy. You know. Ɛn i̱ can rɔ kɔn nhɔk gar. Ji̱n mi tim lo̱o̱kä please contact me yɔn yakä. Ɛn go̱o̱r ni mal go̱o̱r ni nhök na jäl kɛɛl. Ji̱n dee maar mɔ mi nyiir yɛ kɛ mi ki̱n thar a liŋ a gɔaa i̱ wa gat ruic kaŋ la tinɛ gat ruic kaŋ tinɛ please yɔn yɛ kä. Cu liŋ ni ruacni kä naaw. Na thin a kɛ different information ni kɛ nyir guic ji̱ ran kɛ jɛ ɛn gat ruic kaŋ tämɛ. Ri̱cni kɛ ci kɛn a nhɔk i̱ dee cop a guɔ kä guɔ mi cop a jɛ mɛn koni ɛn ɛ bec. Cɛ li̱w ɛlɔ̱ŋ kɛ cop a guɔ. Ɣöö bi cop a guɔ ba ŋa̱c ɛ Nuääri. Ɛ wuɔ̱r mi di̱i̱t. But ci raan ni luɔ̱ŋ kɛ piny. Kɛ duɔ̱ɔ̱p bi thil thar. Cɔpä ni jɛ kɛ wuɔ̱r ɛn guɔ̱m ɣöö bä cop ni kä lɛbɛl ɛmɛ. A bal bɛ ŋa̱c i̱ cop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dɔ̱ŋ ɛ lɛbɛl ɛ. Ɛn ni ci lɔcdä tɛth kɛ support ɛn ca nyuɔthä. Ɛn bä yɛ moc diet kɔ̱kiɛn kä mi ti̱i̱m i̱ lo̱kä yɔn yakä.